Il n'a plus 20 ans, l'homme qui dort près de moi. Ses mains tremblent un peu quand elle cherche mes doigts, comme si le temps pressait, comme s'il fallait tenir, comme si nos deux silences avaient peur de finir. Je regarde son visage, les yeux perdus dans la nuit. Chaque ride raconte un morceau de notre vie. Des promesses de 20 ans, des lendemains magnifiques. Et maintenant nos rêves ont des contours plus fragiles. On avait dit toujours, avec nos grands cœurs naïfs, on croyait que l'amour pouvait tenir contre tout, contre le temps, contre la vie. Le lit grinçait déjà, mais on riait de presque rien. On se cherchait du bout des bras, on se trouvait jusqu'au matin. Aujourd'hui il dort près de moi, et pourtant je le sens si loin. Son souffle pèse sur le noir, le mien n'ose plus chercher le sien. Il y a des mots qu'on laisse mourir par fatigue, par pudeur, par habitude. Des questions qu'on garde au fond de soi parce qu'une réponse pourrait faire plus mal que le silence. Alors je compte les années sur son visage endormi, et je me demande sans faire de bruit, est-ce qu'on s'aime encore, ou est-ce qu'on a simplement appris à ne plus savoir partir? Dehors l'automne efface les couleurs, les feuilles tombent comme tombent les heures. L'horloge du salon continue son refrain, indifférente aux deux vieillards de demain. Je pourrais pleurer, mais mes larmes ont trop servi. Il reste une tendresse fatiguée, un peu de chaleur au bord de la nuit. Je prends sa main malgré tout, elle tremble contre la mienne. Et pendant quelques secondes, je retrouve celui que j'aimais, avant que le temps nous apprenne à devenir étrangers, sans vraiment nous quitter. Peut-être qu'on s'aime encore, mais autrement. Peut-être qu'on reste par amour, par peur, ou simplement parce que nos vies se sont tellement mêlées qu'on ne sait plus où finit l'une et où commence l'autre. Alors je garde sa main, pas pour